Cos'è? Scusate, ma Sistema per Fatto male. Oh! Fanculo! Oh! Veloce, dai! Veloce, veloce! Ehi, vai!